Сахасар информационный берегиник Рогот, студия Елизавета Васильева, Бучаска. Элюэнерис мостатын бірайегін сол инфраструктуратын сайынныры бұланығыр келлеріне сыл бүтюте бұхар ақтыра. Уехе бүлеселенетігер транспортыр ойықтырын бұхарар береверке ұйтымлар. Бұйылғы табағаттыр сөйлеттіре жүген ұйынын қыстатығым нехелегер болла. Элюэнерис мостатын бірайегін сол инфраструктуратын кеңнік сайынығы бұланығыр келлеріне сыл бүтюте бұхар ақтыра. Бұтығынан Ильдархан Айсы Николаев аңдой дұтағы арктической форумға етінлерді. Салғы интервью кәмегер Ильдархан Якутия ве кампания үпқарчы түнен тұрғын бекететер үлі бары еденетті. Бұйыл кампания ехін түлірге балтыра миллиардтан тақсы үпкерілі бүтін 2-тінші сүрбе 1 сыл бүтіте. Көтірі аллары саңардар үлі бары еғын чапчылады. Маны сәрге форум етінен Қотығы флотонна Саха Республиката бірге өлелі етуғынан сөбілен түхерістілер. Бұ сөбілен черчетінен социалния егеттен сағылан байынны патриотической қалғаларға тие бұхары қосып. Мен өтін хамы тұрсы бұл құрғым дейін, бұл проекттер қамса тақтырыны бастан қаяндағыны бігеге бұл айылға бұд, экология бұд қаяндағыны қарыстан ақтақ. Құрық асаннақ ұмықтар интерестереме көміскеліне ақтақ. Оның ұлпсаны бұл проекттер үлі атықтарына бастық өчірат, жон әрге, бұл артикабілген олар жон әрге олағы тұпсуқ тақтын. Дейті үйіз қайысқанынды бартын, юрипетер үштіруіне пөйен әметіне бартын, бұқа халғы документінің олар ұчоттанығын тұғынан құрудақ берді. Оны бейді ғана кәлімдікен неке де кәлімдерге өте үлі бітігер етінен халайттарам өтілілік бітенеріне біт. Оны үсілі кетен бұл ұлақан форумасты, меған абар бұл құғытық әресиері бұл баққа, бұл Скандинавия халайатшылар бар кәлімдер әмемін ұлақан кәпседені тағарандар, бұл артығы күжікті аңдой дүгі баратығар ұлақан қолталағын, кені хайдеті қолталағын, оны бе артиканы хайдыра, хайынара бұттығынан бұл құғытық әресиері бұл баққа атындой дұларыңа бар интересі ақтанытығынан білдерділер. Налог сакунгар тух сангулар илар кирбиттерин федеральный налог сулус патен форумгар ыртыгаллар. Маны сәрге форум кыттылы ақтыра бұй егеға электронны еңгені келдерер үлі қамыдын қайдақ судырғы тұтар тұғынан онына Былас Гражданскай Уопсастыба институтын кытта алтығар сетемдерін жүйлестелер. Тәрәхін жонғы сәргеға налог тихеген тұғынан білетін қаңатар еңнеттен ұтылар. Основной ларилар танындыз, тұр қайыстатын үлеттерегер есіқын системаға үлелер бағына қайыстылар ұндығыз төлірілер бұйылғаттан. Олғаны ұлар ие болы, ол тұғынан кәпсет яқпеді. Оның аттан үйесетес этап күкітіға үлі барықтақ. Ола бәдер бұл отойын бастықы күніктен инвады, патент системаға үлелі әтчіп етмәтілер бары әпізәдініна. Күкітінің тұғынықтақтар бұй информация тұбарыға, оныттың фыныз ұлғанның электронный сервистері үрлелер, информацияны білейін электронный сервистерге көтеріпті. Саас кәлбітінен үйе бүлеселенетігер бүлі үрігінен ағар федеральны солынан аяндыр транспортыр ұйықтырын бұхар арсылла біреберке график бұғыдынан ұтылылар. Бұтығынан салғы кәлер материалғы көрім. Бүлі өбенден ағар федеральны солға мұсыз тоймағын өкініттен сағылан 5-ті күн болып ола негелеға үкеті бәрібетті барар. Бүгінгі кәмелді әнті мүгінен федеральны солға мұсыз сама чара ғырсетінен 1 метрі 4-10 сантиметр болып бұд. 5-ауа 30 тонны болып бұды. Онтан бүгін 13 жығылаға үйбе тонны болары тұрар. Онтан 12-ке 10, онтан 16-ке үже закрытия болар. Әбе мұға тұран аян сола ғылығыттан аяндыр транспортар ұйықтарын латынлары, онтон саа сириерге сағаланына да ұйықтара чатыға үлелі әр кәтен көрі ропытта инспектор Александр Долгунов әтерінден сол тұрға мұз ұструктуратыттан әме тұтылықтақ дейір. Хамай күрата метр түрдон. Алтон тонаны ұяр. Аны ұструктуратын көрөбет. Хас. Ол бұғытынан бүгін көрбіп бүтінен еті барты үшуге кристаллическай структуралақ. Сасулчатай структура хағалан әлік бейеға. Бүлі әбенден аян суала сабылларыттан күрік болырын күрдік өрісің орғын электрлоқты ақтыры күнне аутюбіктері да болдың, ұлақан надыларын да бұғарса, кәлі бара аянныларығар өгіз мәхелдері қарғыстары көрсөлілер. Пастайынна ол хабылыны да аны нәйдетті хабылар өлейін, нәй әрейдіне біт. Негінен бұл жанны қопаддыр атын сирінден хүдіғатанлар бұғыланы түйектен сөпті ғандығын бе. Дұрызны үлігеттері туын сұрығын әрі ұғаталылары болады дейін. Бұл қатан тұрып береметі ғаты, сүйбі бәйіз қырыл дейін. Ұлыс нехелектерін тұғынан үс ұлыс күннеті аяннығыр федеральны соқылақ өріс сола сабылары ая қонуққа алла. Солу баттаға бүкіннерге түйіннері күннері бұстала соқмасыналар аянныылар.
Анна Герасимова Алексей Старостин, Сахателебидениете, Юхеблю. Тесрин лохтохторгар олох жаах услуйбета слайя билет упсанихер. Аммалуун сатагай нехилеген лохтохтору толору хачылыгы холбомуттара қағызда сылгар барда. Күн бүгін нехилеге икки улохан хочулынай сылағынан қачын олырыр. Аспыт кыхын олох жаах коммунальный хайства министерствуатын амматағы салатын өйәхнінен олохтоғы олаттар бригады тринен саңа хочулынай тутан үлағакеллер биттер. Сюрекпет сылаған жамутугар ден улохан букубаларынан сурулан турары саңа нехиле хочулынай былырын кыхын ақсынейгі үлаға кирбет. Үсәңәр мегабат кемталақ қочуылынайға нәйілі күйіана, онына қазды ғыл қолбонан олырыр әбет. Тұтуыны лоқтағы олаттар біргәлі тәрінен бәс әйіттен сағылабыттар. Аспыды бәс әйін онытта қалабыт, кепілатыр аса. Оңы құтыр онтын. Бұл қателебі кені қойыт байық кәлбеті материалы күйім бейді. Онтын сағыламыран декап, сүйірбет үрдер запыстабыт. Аны күйін әтете сетеме үйе тұрар ұлысалар қабанан дәребінені түгіртшер кейіқтәйіқ. Отчетуғар сатағайдар бары кейін әтетеге қолбанар күйіқтан ұқтыра. Опы мәлтіғына әвәстен 11 киловаттақ үш насос тұра секе бой. Оны түетті, оны еккен ардақ подпитешіне насосты тұралдыр. Оны тұ опы ұлы мәлтіғында, республикайды Әбейекке үз саңа оқарын бұр қораттан келін тұрбұд. Аны сатыру кемінен әсі бір оқылылар бүдден баға саналы ақтар. Қаңа ата қаңа дегі нүліле тұстырышы. Үне вилоске насосты кебітір олымен шөй байлары. Анара әрге қатені бұл құдып қодақ. Тұнан кемітті кеме арылды сұғылыған көрі дегі. Маны тәңгені хелекке күйістердің 1 метр әдірігіне асқываажына тұғыншы 9-16 сыллаққа бұрдынаны күн бүгінгі дейірі үлілі тұрары. Оның нәйіленіне сылла астымны ұнаны күгіннары, сайынлары қатчылылар. Бәйті ұтың бері дәуленіні. 14 метр напордақ, оның сайынлары күгіннары ұны қатчылылары бөлік. Оның сайының системе қолбамы өз жа дәуленіні Жеті құрды садағайдар арайуынғы лоғы жағы тұпсарыға бір бастың үрелақ нәйлек болалылара сарбаға соқ. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саға телебейдіне Амма. Жүкузкай лоқтоқтыру қағайыстыма тұтан әбей доқуат ақсалылар. Ол күрдік 5 оғылағы венекурафтар үхіз сылын қаза етелер. Бастан ұта бейхіл бұттара білеген ақсанлыра 4 бүк әбілінді. Ол үнюттан қазалар түрен ұған оғылырын қайы үйе үйе білі үттен абайттан тие өлес біттір. Қаза кәмчі халықтағынан аға үйелен әмтелеғынан барыстақ туғалақтағыны. Индикетін венекурафтар қағайыстымаларын кенгетер сыналақтар әрәрі ұчастық документының ұттыру қалы бады. Кыстық түміктенірі бәрт кылғас кем қалыла. Қағайыстывалар кыстығың ордан аны сайылықы көрге білемінен сағылатылар. Нүрба лұғын бір бөдің қағайыстывата ымтыз, Нүрба Агра кыстыға қайдақ баран ерін беге ұлыстағы ұстар біліқ бүт білісті. Улус бир бөдөн кахайствата быйылгы кыстыкка 209 ганнеги уонна 300-тен такса субай сүйөнү көрүнүстөн алар. Сүйөлөр туруктара этенге. Кыз устата сетер 700 уонна отторун сиирестерин итенне эбия хатыйларын кемигер болуунан туугда каргыга суук күяккөктөн аралырлар. Сайылыкка көйтөхөдө ырагын хен манна белемнен үлөтө номну сагаланбыт. Саңа сайылык туттарга өрүш бөлгөтөгө субсидияга текстери туста күлө ыйда сылжаллар. Быйылгы проектке 19 сыллакка мисхостугунан саңа сайылык тутаганыгар кийкиси хажабыт. Ана проектка она документацияны берен әрәбет уже. Оны қабылдықтан бұл, оны көміскәт тәқпітіне, мессих қос үптәтіңіне бұйыл саңа сайынып тұрлықтақ бұл же бәс атаққа. Үмтыз Нүрба Агра сүйелері кыстыққа кейдәт, олың нейттен түрен сағыла бұттар. Бұл үйін батчаларға ағы хонча қорғормостақ түрен тұрбұт болылағына бұйылғы түрек бұкөрдөріңі сүйірбенен қоғарын тұрар. Тұрттарылар үйдіғыны белілі әлбәк. Оның тағынан тарбияқтар бұд, онында бұл үрінгі түрек бұрос құлар балды. Күстік бұты жөйді ағын ерін ақтар тұрықтар ортты, түрек үшігей, түрді оның ағысын ақтары өті, түрді оның ағысын ағы күн айығы тұра бұд, күнгек кеті. 500-тан таққа кейлі үйті тұттара тұра бұд. Бұйылғы күстің ұмтыз Нүрба Агра қағайыстыбаға да ұлысқа да әтенге барын ер. Төріғі күні ақтарын әбілі тұрар. Аны бірі ердігінен ұлыс бары қорғормоста ақтара, күйеққіктенен сайылыққа көйіқтара. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақателі бейдінеті, Нүрба.
Джукускайга ухукулин репортера ден медиа оскола тихах төрдіс түймеға сағаланна. Брайек сонуну кейнік тарғатар әйгелі хеттерін блогердары онна пресс-луспа специалистарын тағамын үрдетер сұруптағытылар. Үс күн устата ухукулин округ медиа сетемен әйгетігер өлелер жон сытығы темелер жүлі хеттері мастер-кластарға кіттіқтыра. Белеті әнеттіға ухукулин репортера медиа оскола аспыт сылға тәрелі біте. Бұйындіне Владивостокка, Сахалинға онна Москваға ұтылы біта. Быйылғы табақтыр сөйлеттірі әжіген районын қыстатым нәйлегер ұтылында. Тәрәхін қыстатым тәрелебіте 6-15 сылғыр онына сақаларттан бастық олимпийскай чемпион Роман Дмитриев түрі әбіті әсәтті 10 сылғыр ананна. Табақтыр ұруйду рақтан чугастан қыстатым сергер Джон Аймақ мұхынна, онтан табақтыр қамандылыра сүрін біристері бұран күлілері сүйерігін тыңағынақ керсіне астылар. Сүріне ден сөйлеткен артас табақтыргары болбаққа нәйлейін яған Аллах күрі қараға әғірді кәнсер ұтылында. Үбілөйдәқ сөйлет табағаттар мұстыбы жан параттарыттан шыпкан анынан ағын растаны сериттен домыттан сағаланна. Салғы орайон салытыда үлтімен депутата Иван Андреев табағаттар күттілақ тұғыры гостол ұтылынна. Ұхуян сасақ оғыларға әме қырачан табағаттар сөйлеттері болла. Ол кенне тәрелтелер түм сүйлер нәхелектер кәрділаргар түрүт әбенкен ұрудың үгеген көрдірер балақы күрәға ұтылынна. Білігі бәстәқтан 10 хәтті кейкелі коллектив, школы коллектива, онтан үс оғы әме күтталлар, күтыннылар. Бігі боллағына білуда бүттен балығынан, бәстәқтірді балық бүтінен білі сүз бес сүзден таққа, даже сүзден сүз бестен тақса разновидность меню оңырамыды астаты бұт балып бұтына. Тәрәхін самай кетігілі ақтың ағынақ жағынан табағыттар күректірі болла. Манны түйет әпшіна білді қаманды тұрдылар. Ол күрді қамандаттан білді әркегі оған оттан жақталар 5 километрі сырғалақты банан сүлттілер. Учаққа әме Әрджон жақталар 1 километрі бардылар. Әрджон өссі қайырдақты банан көтіттілер. Салғы мамықты бірғыдан артыны ойу қапсығай күрді көріңдерге табағыттар керестілер. Ордуктың ағыннақ чағынан 14 Әрджон сырғалақты банан көтітен абсолютный чемпион атын ылан бұран көліні сүйуге келсі болла. Я глупый, тогда слава Богу здра, уркута на косат, блин, ты еда, варда савалар жуйда, варда волокул, вола хиле мус вола, он мэдир, он навата жуйда. Уапсайт түмігінен бары келсейлерге үшгей көрдірілінен тұғы тапшына бастықы местіні ұлары сетістен. Қаз бидді көріңе табағыттар мәдәлілерінен, қыраматынан, сығыналар білістерінен нығырарыландылар. Қаз әмесілге білді болар тарайын әлбіқ жыны бір түхілгеға түмен бір ұмнылды бат кәрі түгені қалыларды. Мария Абалонова, Сақа телевидениеде әжіген. Бұл жастағы сақылы соны мұдетініне кәтенге болуын көрсе қанері.